sut ydych chi heddi? Sophie sy'n yma o dîm Sally Holland, Comisiynydd Plant Cymru. Mae Sally Holland yn sicrhau bod pob un ohonych chi yn tyfu lan yn hapus, yn iach ac yn ddiogel. Rydyn ni nawr yn mis Ionawr, ac hawl mis Ionawr ydy erthygl 29. Eich hawl chi i fod y gorau allech chi fod. Beth am i chi cau eich llygaid am un funud i feddwl amdano beth rydych chi'n ffantastig yn gwneud, beth rydych chi'n dda iawn yn gwneud. Beth am i chi cau eich llygaid am un funud? Reit de, ydych chi wedi meddwl amdano un peth rydych chi'n dda yn gwneud? Beth am i chi rannu fe gyda'r person sydd dros nesaf i chi, neu rhywun sydd yn eich tŷ chi? Ydych chi hefyd gallu meddwl amdano un peth mae'r person arall yn ffantastig yn gwneud? Beth am chi dweutho nhw? Dwi'n siŵr bydd hwnna'n gwneud nhw'n hapus iawn.